Murat, $5.000 sürdü. Ama onun var, resmini turası. Kan da öyle değil mi? Sen yiyeyim derdim. Даже eşikte bunun elinde taşlar emeler var mı? Ama ister içkin emeler var mı? Boş o zaman. Bu emeler de çok. Eşikte atır kongan böyle. Kim güzelde başı altın bilen kırmızı kızın söğümü var. Ошондо ушул туура судан чыгыпты. Көрсө, туура суу бир заман аябай өнүгүп өскөн, калмактарга моюн бербеген калп болгон экен. Мына колхоз десин, сезонный десин. Ким айтат ошону колхоз? Ай, коям. Колхоз эмес, область район деп айтат. Истигиде чучуна. Азыр эшке чыгарып көрсөтөбүз. Илгери ошо